Já, komið í sæl og velkomin á rásina Æsland Lukka. Ég ætla vona ykkur líki við þetta. Þegar við erum að keyra hérna núna fram hjá kirkjugarðunum á Blönduósi. Við erum hérna í eldri hlutanum á bænum. Flesti keyra nú bara fram hjá bænum eða gegnum hann. Það nú kannski ekki margir sem að keyra hérna inn í bæinn. Eins og ég sjá hérna beint fyrir fram okkur núna, þá erum við stödd núna hvað sé ég segja, vestan með við Blöndu. Keirum hann að OB sem eru út á vinstrihöndum að keira niður í dalinn. Sjúkrahúsi hérna á hægri hönd og lögreglustöðun á vinstrihönd. Vinstra með við veginn. Þessi hluti af bænu á sér ansi merkilega sögu. Því nánar út í það eftir. Hérna, það sem að trukkur var að keyra upp, þar var einu sinni áður hérna bensínstöð. Hún var rifin, þannig að eftir stendur bara OB stöðin. Sjúkrahús er þannig að beint á móti og elliheimili. Flestir keyra nú í gegnum þetta hringtorg og fara annaðhvort norður eða suður. Enn er lögreglustöðin á vinstri hönd. Enn er Blöndubrú, hún var smíðið 1962. Og hún er 69 metrar löng og blandað er jökulá og svolítið langt upp í ánni þar er virkjun sem heitir Blönduvirkjun. Flestir kannast nú við þetta sjónarhorn, keyra hérna fram hjá og sjá þetta skrýtna gráa hús hérna upp í hlíðinni. Þetta er Blönduóskirkja. Hún varð vígð 1993 og leysti þá á hólmi gömlu Blönduóskirkjuna sem í gamla bænum. Hérna er skólinn og ný sundlaug sem var við 2010. Virkilega glæsileg sundlaug og flott umhverfi kringum skólan. Nú erum við að keyra hérna inn í botnin á bænum, rétt við sundlaugina. Húsi stóra hérna á vinstri hönd, það er Kvennaskólinn. Það var smíðað 1901. Brann 1911 en var endurbyggður og var húsmæðraskóli frá 1924 til 1978. Frá 2005 hefur textílsafn Íslands verið í húsinu með aðstöðunum. Rétt hjá þessu stóra húsi er hérna, heimilisiðnaðarsafn. Hinn er skrifstofuhúsnaði, þetta stóra á vinstri hönd. Og það var alltaf tíma Blönduósi náttúrulega yfir sjó. Og hérna við erum að rúnta hérna aðeins í gegnum bæinu, við erum að leiðinni hérna út á bryggjuna. Þannig að það er kannski ekki mikið í gangi í hafnarmálum á Blönduósi. Húsi sem er að koma upp núna, beint á mótugur, þetta er það sem að Vilko fyrirtæki er. Og gamla húsi hérna beint á móti, þetta er gamla kaupfélagshúsið og smíða 1910 og var í notkun alveg til 1965. Þá var þessu breytt í mötunni til starfsmanna sláturfélagsins sem er hérna á vinstri hönd sem við erum að keyra framhjá. Og það var rækjuverksmiði hérna líka. Nú eru að rúla hérna nýr höfn. Höfnin og Blönduósi sem er búin að vera hérna í tæp 50 ár. Hérna er Vigtarhúsið sem við sjáum hérna vinstri hönd. Í dag er engin útgerð á Blönduósi. Það er eiginlega landa mjög fáir bátar hérna og síðast að landaði rafli hérna 2018. En það var á síðum tíma mikil útgerð á Blönduósi. Til dæmis áttu þeir rækjufrýsti togar og segir Nökkvi, hann landaði hérna mjög oft. Svo áttu þeir bát sem héti Gissu Hvíti og þetta annað sem hét Ingimundur Gamli háu. Allir þessi bátar landuðu hérna og svo var mikið minni bátar sem voru á rækjuveiðum í Húnaflóanum. Þeir landuðu allir hérna hjá rækjuvinnslunni Særúnum sem var hérna. Henni var lokað 2006. Núna erum við komin í Gamla bæinn. Og það er mikið af merkilegum húsum hérna.
svarta stóra húsið hérna hægri hönd, það var smíðað árið 1948. Litla húsið hérna, beint fyrir fram bílinn, það var smíðað 1905. Þetta er elsta steinsteypta húsið á Blönduósi. Hvíta húsið hérna í brekkunni, það var smíðað 1907 og var fyrst skóli. Blönduóskirkja er fyrir neðan hana, er þetta sett sko, er, já, gamla Blönduóskirkja, og hún er svolítið merkileg. Hún var smíðuð 1895 og var afhelguð árið 2011, en hún var eiginlega í notkun fram til 1997. Það er svolítið merkilegt að á þessum 102 árum þá voru aðeins þrír prestar sem að voru í kirkjunni. Fyrsti var Bjarni Pálsson, hann var í 35 ár. Síðan var Þorsteinn S. Gíslason, hann var í 46 ár. Og síðan var Árni Sigurðsson síðastur, hann var í 29 ár. Hérna erum við komin í byggðina fyrir ofan eldri hlutana bænum. Og hérna sést nokkuð vel yfir gamla hlutan, yfir Blöndu, og hinum með yfir Blöndu sjáum við það sem að bryggjan er og fiskvinnsluhúsin. Ég ætla að segja ykkur aðeins frá hérna Hótel Blöndu húsinu, og meðan eru krakkarnir fyrir fíblastinn í lúpínunni. Það var smíðað árið 1900, var sýslumannshús, en síðan á 1943 það hefur búið að vera hótel og gisting í húsinu. Og má segja þetta sé eitt elsta hús á Íslandi sem hefur með hótel og gistingu í. Flest öll húsin í gamla blænum, þau eru alveg öll friðuð. Og það er mjög merkilegt að vita til þess að það séu svona opaslega mörg hús á Blönduósi sem eru svona friðuð. Eins og sést hérna, öll þessu flest öll húsin, hann er hótelið með bláaþækinni. Þetta er hann mest allt friðuð. Annars þakka ég fyrir mig og ég ætla að vona ykkur hafi líka að vita. Og endilega ítið á áskrift, það kemur kannski meira efni síðar, takk fyrir.